Pipeline tikhlai kalangya? Pipeline tikhlai kalangya no. Buini nok rok to rijak langma sa? Buini nok rok to bebak ma theri kalang kha norok kwrwi. Mo tabo twi kwtal khaimani? Tabo twi kwtal phaiyani ri kalangya ano. Twi kwtal phaimani ri kalangya? Ri kalangya. Hwnkhe nong kuno document rok da na phaikha? Na phaikha bebak no ani Aadhaar card rok ani bumung rok twlang kha sigi. Buini khe nok nogo joto khlai kalangkha? Nok ma the naimani bebak rwjak mang. Nong ro simi bad khlai kalango? Ang oro simi bad. Tamni bagwi abo haikhe kalang khna? Sida abo lang sai maliya. Saija naikha o tabuk ko wansa rok no khe? O wansa rok no malaiya, malailiya. Hwnkhe bebak khlai kalang baikha buini nogo? Bebak khlai kalang baikha swngwi naimani. Nong no bwswk number o ba omo? 4 ward. 4 number ward? Kami hwnkhe tamo? Kami hwnkhe Brindabon. Rongmala. Rongmala.